אונז האלט מיר דא דף פ ה עמוד ב', לעילוי נשמת חיים אברהם שמריכן בן ישראל דוד, אונז האבן א א אן announcement בנוגע די upcoming צוויי וואכן בעזהשי"ת, גייט זיין דא א חשוב'ע sub, בימין, על כל פנים די נעקסטע וואך, די צווייטע וואך גייט משה חיים פארלערנען, יא? דו גייסט פארלערנען? ניין, בימין איז נאר דא די קומענדיגע וואך. so משה חיים, משה חיים אויב דו לערנסט פאר דארף עס זיין posted online די ווידיאוס פאר די טויזענטער טויזענטער אויסהערער. וואס? ער איז שוין נישט part פון אונזער שיעור. איז על כל פנים איז פיין. איז איז ניין אונז לאמיר נישט. עס דארף זיין אין אידיש. און אויכעט ער דארף יו נאו ער דארף אנקומען צו אונזערע followers. יא. גיימער. אונז האלט מיר דא אינמיטן די נושא פון כיסוי הדם. מ'האלט אינמיטן די נושא פון כיסוי הדם. און רב חייא, אונז האלט מיר דא אזוי, רב חייא נפל ליה ינובא בכיסנאי, פ' עמוד ב' אונטן. so רב חייא איז אים אריין, ס'האט mold האט אנגעהויבן אויפעסן זיין flax. נו, איז די רפואה פאר דעם איז, בלוט, I guess הרג'ט די באקטעריע פון די mold. so אזל לקמיה דרבי, זיי קומען צו רבי, אמר ליה שקול עופא, שחוט על בביתא דמיא. so נעם נעם א פייגל, שעכט עס ארויף אויף די אויף די אויף די וואסער דארט ווי די ווייקסט דיין flax, און דמורח דמא ושביק ליה, און דאס וואס עסט אויף דיין flax וועט שמעקן די בלוט ס'וועט אוועקלויפן. זאגט די גמרא, היכי עביד הכי, והתניא השוחט וצריך לדם, איינער וואס שעכט און ער דארף ער דארף האבן די בלוט, נאך אלץ חייב לכסות, דארף איז נאך אלץ מחויב אין כיסוי הדם, כיצד יעשה? וואס זאל ער טון? או נוחרו או עוקרו. איז אזוי, אויב איינער שעכט און ער דארף האבן די דם, איז אויב דו האסט געשאכטן א כשר'ע שחיטה, א כשר'ע שחיטה איז מחויב אין כיסוי הדם. און וואס זאלסטו טון אויב דו דארפסט האבן די דם? איז זאלסטו צופליקן די סימנים, יעצט דו קענסט עס טון, ווייל דו דארפסט צוקומען דערצו, מען דארף האבן די דם, און אזוי ווי דו מעגסט שעכטן צו עסן, מעגסטו הרג'נען אויב דו דארפסט צוקומען צו די דם, און דעמאלטס איז עס שוין מחויב אין כיסוי הדם. און למעשה רבי דא האט נישט אזוי געזאגט. רבי האט געזאגט שעכט. און דאס איז שוין מחויב אין כיסוי הדם. נו, וואס איז פשט? איז לכאורה היכי עביד הכי, כי אתא רב דימי אמר, צא טריפה אמר ליה. so רבי האט געזאגט, מאך עס ערשט א טרייפע, meaning, ערשט שנייד אים אריין אין די לונגען דארט, אדער אין די הארץ, און דעמאלטס נאכדעם שעכט עס, א טרייפענע פייגל וועסטו נישט זיין מחויב אין כיסוי הדם. פיין, כי אתא רבין אמר, צא נחור. ס'איז דא מיט צוויי אנדערע מסורות וואס דער רבי האט געזאגט, צו ער האט געזאגט צא טרוף, אדער ער האט געזאגט צא נחור. אה, איז דאס גייט די גמרא דא, איז א ריזיגע חילוק. ווייל אויב זאגט ער צא טרוף מיינט אז א שחיטה אויף א טרייפענע פייגל וואס איז א שחיטה שאינה ראויה איז דארף נישט האבן קיין כיסוי הדם. צא נחור זאגט פארקערט, צא נחור זאגט אז אז א טרייפענע שחיטה דארף יא כיסוי הדם. וועגן דעם מוז ער צוקומען צו צא נחור. so לאמיר זען. זאגט די גמרא דאס גופא וואס די גמרא איז homework דא גייט זיין. זאגט די גמרא למאן דאמר צא טרוף, מאי טעמא? למאי טעמא דאמר צא נחור? פארוואס האט ער נישט געזאגט צא נחור? וכי תימא קסבר. אה, איז די גמרא גייט דא אנקומען מיט אזא מין מהלך. אויב דו האלטסט אז אין שחיטה לעוף מן התורה, ונחירתו זו שחיטתו. so למעשה אין די תורה, so אונז גיימיר דא רעדן פון צוויי separate נושאים. אין די תורה שטייט אז ביי א עוף דארף מען כיסוי הדם. דאס שטייט אין די חומש, חיה או עוף, so א עוף דארף כיסוי הדם. יעצט שחיטה לעוף שטייט נישט מן התורה. איז אויב איינער איז שחיטה לעוף מן התורה קומט אויס אז אפילו אויף נחירה דארף מען אויך כיסוי הדם. so ווען איינער פליקט א פייגל סימנים דארף ער אויך האבן כיסוי הדם ווייל די תורה זאגט עוף און די תורה האט נישט קיין שחיטה. איז אויב אזוי נחירה דארף כיסוי הדם פונקט ווי שחיטה. און ממילא נחור נישט קיין עצה. פיין. וכי תימא קסבר אין שחיטה לעוף מן התורה ונחירתו זו שחיטתו ממילא דארפן ביידע האבן כיסוי הדם. און אויב אזוי איז צא טרוף די עצה. והתניא איז נישט אמת, רבי אליין אומר, כאשר צויתיך מלמד שנצטווה משה על הוושט ולא קרא מערב אחד בעוף, וערב שניים בבהמה. איז רבי האלט אז די אייבערשטער האט כאשר צויתיך אז די אייבערשטער האט געזאגט הלכה למשה מסיני, די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, אז רוב אחד בעוף. און ממילא שחיטה לעוף איז יא מן התורה, איז אויב שחיטה לעוף איז מן התורה, איז אויב אזוי פארוואס האט ער געזאגט צא טרוף, זאג צא נכור, און צא נכור איז סאך בעסער, סאך מער אויסגעהאלטן, ווייל אויב דו זאגסט צא נכור און נחירה איז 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 אויב אזוי ווען די תורה זאגט כיסוי הדם רעדט ער נאר פון שחיטה, איז אויב אזוי נחירה איז סאך בעסער. גמרא לא מיבעיא קאמר. לא מיבעיא צא נכור וואס וואלט געקאווערט אלע bases דלאו שחיטה היא כלל. אבל צא טרוף. אימא שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה וליבעי כיסוי. קמשמע לן כרבי חייא בר אבא, וואס רבי חייא בר אבא האט נעכטן געזאגט אין די דף אז ראה רבי דברי רבי שמעון בכיסוי הדם, אז שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה בנוגע כיסוי הדם, און אויב אזוי איז פערפעקט כפתור ופרח, אז וואס? לויט לויט ווי די גמרא לערנט יעצט, האסטו טאקע געקענט טון ביידע. קענסט סיי טרוף איז א עצה, סיי צא נכור. צא נכור איז זיכער א עצה, ווייל ביי נחירה איז בכלל נישטא קיין כיסוי הדם, ווייל יש שחיטה לעוף מן התורה. איז אויב אזוי, איז אויב וואלט ער געמאכט נחירה ביסטו זיכער גוט. נאר אפילו אויב דו מאכסט שחיטה אויף א טרייפה, איז אויך גוט, פארוואס? כדרבי חייא בר אבא אז ראה רבי דברי רבי שמעון, אז שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה בכיסוי הדם. דאס איז דאס איז לויט די מאן דאמר צא טרוף. למאן דאמר צא נכור מאי טעמא דאמר צא טרוף. וכי תימא כתב שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה. עסטו זאגן אז רבי האלט אז שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה בכיסוי הדם, קאן דאך זיין ואמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, ראה רבי דבריו של רבי שמעון בכיסוי הדם ושנה בלשון חכמים. גמרא ביסט גערעכט, לא מיבעיא קאמר. לא מיבעיא צא טרוף דשחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה, וואס דאס איז א גוטע עצה, אבל צא נכור אימא, אין שחיטה לעוף מן התורה ונכרתה זו שחיטתו וליבעי כיסוי, קמשמע לן כזיכו. על כל פנים, די גמרא בלייבט איז אז לעולם לויט ביידע ארבעטן ביידע, אין אנדערע ווערטער, לויט שיטת רבי, אונז האמיר דאך דא צוויי pieces אין שיטת רבי וואס אונז ווייס מיר. איין זאך אונז ווייס מיר אז רבי האלט שחיטה לעוף מן התורה, און איינס אונז ווייס מיר אז רבי האלט אז שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה בכיסוי הדם, און ממילא זענען ביידע גוטע עצות, אויב איינער דארף צוקומען צו די דם, דעמאלטס קען ער, איז איז א גוטע פייגל קען ער נישט שעכטן, meaning א גוטע טהור'ע פייגל, א כשר'ע פייגל, אויב גייט ער עס שעכטן אפילו אינו צריך אלא לדם, מיט די הלכה טאר יא זיין מחיוב בכיסוי הדם, און וואס ער דארף טון איז, אדער זאל ער עס טרפ'ענען, און דעמאלטס שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה נישט מחיוב בכיסוי הדם, אדער זאל ער עס נוחר זיין און דעמאלטס איז היות יש שחיטה לעוף מן התורה, איז עס פטור פון כיסוי הדם. קשיא איז פארוואס האט ער אים נישט געהייסן נעמען א טרייפענע פייגל וואס מ'דארף בכלל נישט שעכטן? א עורב. וואלט אים געדארפט זאגן צו מאכן מיט א עורב. וואס הייסט א טרייפענע? א מין טמא מיינסטו? יא, דאס איז א גוטע שאלה. וואס טאקע? אבער די גמרא האט דאך א version אז צא נכור אמר ליה. דו פרעגסט, דיין קשיא איז, אין די צייט פון צא נכור, וואס איז, יא דאס, ניין נישט נאר דעם, דיין עצה איז נישט קיין עצה anyway, ווייל ווייל וואס איז געווען די עצה צא טרוף? ממה נפשך די גמרא זאגט ער דארף אדער צא טרוף אדער צא נכור ממילא איז פשוט אז איך קען יא הרג'נען א פייגל ווייל איך דארף די דם. אויב אזוי איז אויב אזוי פארוואס האט ער אים נישט געזאגט, עס קען זיין לעולם קענסטו זאגן אז אפילו איך האלט שחיטה אני יא שמה שחיטה, האב איך נאך אלץ א עצה, און די עצה איז א מין טמא. ניין, דאס האב איך געזען נעכטן נאך נישט. okay. פיין, אבער למעשה די גמרא האט נישט קיין פראבלעם מיט א מין טהור אויך נישט. אדער צא טרוף אדער צא נכור, און you're good to go. גיימער ווייטער, ווי האלט מען אונז דא? פרעגט די גמרא, מי נפל ליה ינובא בכיתניה? נישט איך האב א פראבלעם מיט די מעשה. ווי קען זיין א רבי חייא, די גרויסע רבי חייא רבה, ווי קען זיין אז ער האט געהאט א פראבלעם מיט זיין כיתניה, מיט זיין flax, ואמר רבין בר אבא, ואמרי לה אמר רב אבין בר שבא, משעלו בני הגולה, ווען די בני הגולה זענען ארויפגעקומען קיין ארץ ישראל וואס פארדעם איז געווען געוואלדיגע צרות, אבער ווען די בני הגולה זענען ארויפגעקומען פסקו הזיקין, סאו די שטארקע ווינטן, די די זיקן זענען די די flying stars I guess, דאס איז א שלעכטע סימן, די זיקן און די זוועות און די רוחות און די רמים, און דאס זענען ריזיגע problems וואס זענען אדער א סימן רע אדער זענען בפועל רע, ולא החמיץ יינם, און די וויין איז נישט געווארן sour, ולא לקה פשתנם, און די פשתן איז נישט געווארן האבן נישט באקומען קיין בעקטעריע, האבן נישט באקומען קיין mold. ווען און ווער זענען זיי געווען? מען האט געזען אז עפעס האט זיך דא געטוישט. עס איז ארויפגעקומען אידן פון פון בבל, און מען האט געזען אז עס האט זיך דא גע shift. לעצטע, זיי האבן identified א pattern shift, אז יעצט איז שוין נישט דא די נארמאלע פורענות וואס איז דא, און ווער איז עס געווען? ונתנו חכמים עיניהם ברבי חייא ובניו. איז זיי האבן תולה געווען אין די זכות פון רבי חייא ובניו. איז אויב איז רבי חייא אליין, אויב די גאנ, ווי קען דאס זיין? די גמרא, די מעשה שטימט נישט דא. ס'קען נישט זיין אז רבי חייא האט געהאט א פראבלעם מיט די כיתניה. אמר כי מהני זכותיה עלמא, אדידיה לא, אז זיי, רבי חייא, האבן מגין געווען, רבי חייא ובניו האבן מגין געווען פאר די דור, אבער זיי אליין האבן זיי זיך נישט געקענט העלפן. כדרב יהודה אמר רב דאמר רב יהודה אמר רב, בכל יום יהא בת קול יוצאת ואומרת, כל העולם כולו ניזון בשביל חנינא בני, חנינא בני דיו בקו חנינא מערב שבת לערב שבת. אז אז די הנהגה איז אז די גאנצע וועלט איז איז ניזון בשביל חנינא בני, אבער חנינא בני לעבט ווי ארעמאן, און חנינא בני האט נישט וואס צו עסן, און ס'איז נישט די לו sound ווי ער האט און ער קען, ניין נישט דאס מיינט די לו, די לו מיינט ער האט נישט, חנינא בני מיינט אז רבי חנינא בן דוסא איז געווען ארעם ווי די נאכט, אבער למעשה בזכותו האט די גאנצע וועלט געהאט וואס צו עסן, יא אזוי ווי צאנזער רב, צאנזער רב איז די זכות געווען בפועל, יא אז ער האט געהאט אז אז ער האט באקומען געלט, און דאס איך טראכט כסדר וועגן די morality אין דעם, יעצט חלילה נישט אז איך judge די צאנזער זיידע, אבער איך פרוביר עס אפצולערנען, צאנזער רב, צאנזער רב ווייסט יעדער איינער, נישט געהאט קיין נישט געהאט קיין ברויט אינדערהיים צו עסן, כידוע האט נישט געקענט שלאפן ביינאכט האט געהאט א penny אין טאש, יא, by the way, נישט אז חסידים מעשה איז נישט אמת, ס'דא חסידישע מעשה וואס דו ווייסט וואס מ'פארציילט אזוי פיל ווייסט אז ס'איז אמת, אבער דעם ענין פון צאנזער רב האב איך געזען א newspaper article פון גלייך אין אמעריקע, כ'ווייס נישט צו ס'איז געווען אין ניו יארק טיימס אדער אנדערע newspaper article, וואס שרייבט דאס אויף אים, ממש די כ'ווייס נישט צו די טאג אדער די וואך נאך איז אוועק, אז געווען ידיעה אז ער האט נישט גענעכטיגט מיט קיין געלט און האט אלץ אוועק געגעבן פאר צדקה. Anyway, אבער כפנים איך דארף נישט האבן קיין newspaper articles וואס מקבל געווען פון אונזערע זיידעס, אבער וואס? וואס וואס שלא נעכטיגן אן א penny אין טאש. יא אבער מיין שאלה איז אזוי, די מעשה מיט מיט די צאנזער זיידע איז אז איינער פון די קינדער האט נישט געהאט קיין שיך, און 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 די רעבעצן האט איינער געקומען געבן געלט פאר צאנזער רב פאר צאנזער רב פאר שיך, און צאנז עס איז אריינגעקומען איינער צאנזער רב האט געגעבן פאר צווייטן, האט די רעבעצן געשריגן ער דארף דאך שיך, האט ער געזאגט אונזערע קינדער וועלן האבן. זיי, אויב איך האב נישט געגעבן וועט ער נישט האבן. פראבלעם איז ער האט עס אייביג געטון, so זיי האבן ultimately קיינמאל נישט געהאט, זענען די קינדער ארום געגאנגען מיט צוריסענע שיך. אבער I don't know, איך טראכט כסדר וועגן דעם. I don't know. איך בין עפעס, ס'איז א שווערע מעשה. ס'איז דא א געוויסע beautiful חלק אין די מעשה, נאכדעם איז דא א שוועריקייט אביסל. דיינע אייגענע קינדער דארפן ליידן וועגן דו ביסט א צדיק? כ'ווייס נישט, דא נעמט א מהלך אין דעם. למעשה זיינע קינדער זענען ארום געגאנגען מיט צוריסענע שיך. זיי האבן אויך געלט, זיי האבן געלט צוריסן די שיך. נאכאמאל, פאר זיך האט ער גארנישט געהאט. יא, אבער פאר זיך גייט ער, אבער פאר זיך פארשטיי איך, דו ווילסט אוועקנעמען פון זיך פארשטיי איך, אבער דו ביסט א בעל צדקה אויף דיינע קינדער'ס חשבון. נאכאמאל, כנראה איז א חי. דיין רחמנות איז אויף די קינדער, די קינדער האבן נישט געהאט די פראבלעם וואס דו האסט. ווער זאגט? אזוי זאגסטו? ווער זאגט? דו האלטסט זיי. דאס איז געווען א גאנצע טאג. יא. די אייבערשטער איז מ'זאגט פסח צו איך וואס וויל איך אויך חרוצה, די אייבערשטער גיבט פאר א מענטש וואס ער דארף, און וואס ער דארף נישט דארף ער נישט, דארף נישט גיבט אים נישט די אייבערשטער אלעמאל, יא. ווען ער ווען עס איז געווען ביי אים די דיילא, עס איז אים געווען גענוג, די ביי ער אין זיין קאפ איז עס געווען גענוג, האט ער נישט, פאר דעם האט ער נישט physically געהאט די אייבערשטער סתם געגעבן די דיי, צאנז רב'ס קינדער האבן נישט געדארפט גוטע שיך, זיי גייען צוריסן נישט, דאס איז געווען זייער דיילא. איין מינוט, מיין שאלה איז אזוי, קוק אריין אין רשי, רשי זאגט די לו בקב חרובין, מתפרנס בצער ובצמצום. דו ביסט גערעכט וואס דו זאגסט אז בעצם אז רבי חנינא בן דוסא האט דארף נישט קיין meat boards אויף שבת, דאס בין איך מסכים, אבער אבער עס איז נישט גרינג צו לעבן בקב חרובין. By the way, איך בין אויף דיך געבן א mic דא, דאס איז דאך דיינס. וואס א mindset? איך בין זיכער מסכים אז ס'איז דא א גרויסע. די just די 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 you taking the easy road over here. דאס איך ווייס נישט זעלבער די זעסט די רעביצן האט עס געבאדערט. דאס גייט צוריק צו דיין ענין אז די okay by the way דער וואס ווייסט נישט די זיצער ר' מענדל פעפערקארן די מרא דשמעתא און יא anyway. So דאס איז א, דאס איז א, I don't know. אבער די דיילוי, ביסט זיכער גערעכט אז די גמרא'ס expression פון דיילוי איז משמע אז. ווען פעלט א מענטש? ווען פעלט אים? ווען ער ווייסט אז ס'פעלט אים עפעס, ווען ס'ווייסט אז ס'פעלט אים נישט, פעלט אים נישט. יא אבער די פראבלעם איז אז ער, רבי חנינא בן דוסא האט געפעלט. יא, רשי זאגט, איך זע ליקוטי רשי, איך זאג אייביג. אז די צוויי בעסטע פירושים אין שס איז רשי און ליקוטי רשי. יא, דאס איז ליקוטי רשי unbelievable פירוש. Anyways, ליקוטי רשי זאגט דא אין די גמרא אין תענית איז דא די זעלבע גמרא, איז כל השבת היו ניזון בכך, חסר לחם היה, ומתגלגל היה בחרובין. ס'איז יעצט again, מצד די גמרא איז רבי חנינא בן דוסא איז זיין זכות איז מגין פאר די גאנצע וועלט, אבער די פשטות פון די משמעות איז אז ער אליין, רבי חנינא פון אין חבוש מתיר עצמו, פארקערט די אייבערשטער האלט אן אלעס זיין שכר פאר עולם הבא, און ער, און יא רשי זאגט דא, כדרב יהודה דאמר זכותא דצדיקי לאחריני מהני ולא לדידי בהאי עלמא. אז בהאי עלמא איז רבי חנינא רבי חייא רבה איז וועגן זיין זכות האט קיינער נישט flax געהאט אש און זיינס יא. קיצור. ניין. יא, פאר אים נישט איז דווקא, ס'איז נישט, ס'איז נישט, ווייל רשי זאגט, ווייל בהאי עלמא איז איז, יא, א צדיק וויל די אייבערשטער אנהאלטן די שכר לעולם הבא. אבער זיין זכות איז מגין, זיין זכות איז מגין פאר יענעם. עס קען זיין ס'איז דייקא, קען זיין ס'איז connected אויכעט. דאס זאג איך וועגן דעם צאנזער רב מעשה מיין איך האט א מורא'דיגע למעשה'דיגע application. ווייל ס'קען זיין אז ס'האט איינס מיטן צווייטן, ס'איז וועגן, ס'איז וועגן ער לעבט בדחקות, ס'איז דא א געוויסע נקודה ווען ער נעמט עס, ער נעמט עס אויף זיך אין א געוויסע וועג. I don't know, איך ווייס נישט. ס'איז דא אסאך thoughts דא. עיקר איז, מ'דארף נישט ארויסקומען מיט א מהלך, מ'דארף ארויסקומען מיט נקודות צו טראכטן וועגן. Anyway, זאגט די הייליגע משנה. חרש שוטה וקטן ששחטו ואחרים רואים אותם. So אונז האבן געזען אין די ערשטע משנה אין חולין אז חרש שוטה וקטן ששחטו איז נבילה. אויב אחרים רואים אותם דעמאלטס איז עס כשר'ע שחיטה. איז יעצט חרש שוטה וקטן ששחטו ואחרים רואים אותם איז דאס א כשר'ע שחיטה. איז חייב לכסות. איז דעמאלטס דא א חיוב כיסוי הדם ווייל דאס הייסט שחיטה. אבער בינם לבין עצמם פטור מלכסות דאס איז נישט קיין שחיטה. וכן לענין אותו ואת בנו ששחטו. ואחרים, אותו ואת בנו ששחטו, ואחרים רואים אותם אסור לשחוט אחריהם, אויב זיי האבן געשחט'ן די מאמע, און אחרים האבן געזען ווי זיי שעכטן די מאמע, איז עס א די מאמע איז א כשר'ע שחיטה יעצט טאר מען נישט שעכטן די קינד, בינם לבין עצמם איז ר' מאיר מתיר לשחוט אחריהם, ווייל די ערשטע איז נישט קיין גוטע שחיטה. וחכמים אוסרים וחכמים זאגן אז ס'איז אסור. און מודים שאם שחט, שאינו סומך את הבאים, די חכמים זענען מודה אז אויב די חרש וועט קודם געשחט'ן בינם לבין עצמם די מאמע, און יעצט האב איך געשחט'ן אליין די קינד, איז מען קען מיך נישט שלאגן, ווייל איך בין נישט זיכער צי די חרש האט געקאנט שחיטה איז א גוטע שחיטה. זאגן די רבנן מאי שנא רישא דלא פליגי מאי שנא סיפא דלא פליגי. פארוואס בנוגע כיסוי הדם דינגען זיך נישט די חכמים, און די חכמים זענען מודה צו ר' מאיר אז מ'איז פטור מלכסות, און ווען עס קומט צו אותו ואת בנו דארט דינגען זיי זיך. איצט איך האב געהאט א מורא'דיגע פשוט'ע תירוץ, און ברוך השם איך האב געזען ארטסקרול זאגט אז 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 די אחרונים זענען שוין מעורר די, קען זיין די ראשונים אפילו איך ווייס נישט ווער, אבער איצט אויך איצט, איך קעיר נישט וועגן די תירוץ, איך קעיר נאר וועגן די קשיא, די קשיא איז א גוטע קשיא, ס'איז איך בין לשיטתי, אבער די קשיא איז זייער פשוט, אונז האבן דאך געזען אז רבי סבר לה כר' מאיר, סתם כר' מאיר בנוגע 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 כיסוי הדם, איז סתם כר' שמעון באותו ואת בנו. אדער די other way around. ניין פארקערט, כר' שמעון באותו ואת בנו, איז ווי כר' שמעון בכיסוי הדם און כר' מאיר באותו ואת בנו. אין אנדערע ווערטער, שחיטה שאינה ראויה, שמה שחיטה באותו ואת בנו. וועגן דעם איז וועגן דעם איז ווען ס'קומט צו שחיטת חרש שוטה וקטן וואס מ'טאר עס נישט עסן, איז א שחיטה שאינה ראויה. וועגן דעם איז רבי איז זאגן איז רבי דא די חכמים אין אונזער משנה זאגט אז באותו ואת בנו שחיטת חרש שוטה וקטן ואין אחרים רואים אותם, איז היות אותו ואת בנו שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה, שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה באותו ואת בנו, וועגן דעם זאגן די חכמים אז ס'איז א פראבלעם, אבער בנוגע כיסוי הדם וואס רבי סתם לה כרבי שמעון, איז אויב אזוי איז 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 פערפעקט. ממש כפתור ופרח, ס'שטימט אזוי שיין, איך בין א צריך עיון גדול פארוואס די גמרא גייט נישט מיט די תירוץ. ס'איז דא די ארטסקרול רעדט דערפון, so עיין שם. על כל פנים די גמרא גייט נישט מיט די תירוץ. איז זאגט די גמרא אזוי, איז די גמרא'ס תירוץ איז אזוי, רישא, אי אמרינן חייב לכסות, אויב גייסטו זאגן חייב לכסות, ביי שחיטת חרש שוטה וקטן ואין אחרים רואים אותם, אמרי שחיטה מעלייתא היא, וואס איז דא א חיוב כיסוי הדם? נו, און ממילא וואס גייט געשען ואתי למיכל משחיטתם? און מען גייט עסן פון דעם שחיטה. פרעגט די גמרא אויב אזוי סיפא נמי כיון דקאמרי רבנן אסור לשחוט אחריהם, אמרי שחיטה מעלייתא היא ואתי למיכל משחיטתם, זאגט די גמרא. ביי אותו ואת בנו האסטו די זעלבע פראבלעם. אזוי אויב איינער גייט זאגן, איינער גייט זען אז די רב לאזט נישט עסן, א רב לאזט נישט שעכטן בנו, גייט מען אויך זאגן אז ס'קומט אויס די ערשטע שחיטה געווען א גוטע שחיטה און מ'גייט עס עסן. גמרא ניין, סיפא אמרי בישרא דלא קמיבעיא ליה. דו ווייסט עפעס פארוואס יענער שעכט נישט נאך א בהמה? ער איז נישט הונגעריג. גמרא רישא אמרי, רישא נמי קען מען אויך פארענטפערן און זאגן לנקר חצירו צריך. אז אז דו ווייסט פארוואס ער ער איז מכסה די דם, נישט ווייל מ'איז מחיוב צו מאכן כיסוי הדם, ווייל ער ער וויל צודעקן די דם, עס איז אים נישט געשמאק אז ס'דא דא בלוט און ממילא ער דעקט עס נישט צו מיט דין כיסוי, ער דעקט עס צו ווייל ווייל לנקר חצירו. גמרא, שוחט באשפה מאי איכא למימר. וואס איז אויב איינער שעכט אין די dump און דו ביסט מחייב אים צוצודעקן? בעי לימלך, ווען איינער קומט פרעגן צו ער מחיוב מאי איכא למימר, זאגט די גמרא לא תימא סיפא נמי באותו ואת בנו בעי לימלך מאי איכא למימר. אלא, okay, זאגט די גמרא, לאז אפ. רבנן אכולהו מילתא פליגי. די רבנן דינגען זיך אויף די רישא אויך. די רבנן דינגען זיך און די רבנן האלטן אז סיי ביי אותו ואת בנו און סיי ביי כיסוי הדם ביי ביידע גייט די הלכה זיין אז מ'איז יא מחיוב לכסות און מ'איז יא מחיוב צו צו אז מ'טאר נישט שעכטן אותו ואת בנו. ונטרי ליה לר' מאיר עד דמסקי ליה למילתיה והדר פליגי עילויה. און זיי האבן אים געלאזט אויסרעדן. און זיי האבן געלאזט ר' מאיר אויסרעדן. און נאכדעם האבן זיי זיך געדינגען מיט אים. בשלמא רבנן לחומרא, פיין, די רבנן זאגן לחומרא, אז יעדע זאך דארף מען מחמיר זיין, מען דארף סיי מאכן כיסוי הדם, מען דארף סיי מחמיר זיין אז מען טאר נישט שעכטן אותו ואת בנו. אלא ר' מאיר, מאי טעמא? פארוואס איז ר' מאיר מיקל? אמר רבי יעקב אמר רבי יוחנן מחייב היה ר' מאיר על שחיטתו משום נבילה, ר' מאיר האלט אז שחיטת קטן איז נבילה וודאי, ס'איז נבילה גמירה, ס'איז נישט קיין קולא, ס'איז נבילה גמירה, און אויב ס'איז נבילה גמירה איז נישטא קיין סיבה צו נישטא קיין סיבה אותו ואת בנו, נישטא קיין סיבה גארנישט. מאי טעמא? אמר רבי אמי הואיל ורוב מעשיהם מקולקלים, היות ס'איז דא א רוב, אחר הרבים להטות, מן התורה איז רוב מעשה קטנים שוטים און חרשים איז מקולקל, און מ'גייט נאך רוב, איז אויב אזוי מן התורה איז עס נבילה גמירה. אמר רב פפא לרב הונא בריה דרב יהושע, ואמרי לה רב הונא בריה דרב יהושע לרב פפא, מאי איריא רוב? אפילו מיעוט נמי, פארוואס איך דארף נישט צוקומען צו רוב מעשיהם מקולקלים, אפילו אויב ס'וואלט נאר געווען אז מיעוט מעשיהם מקולקלים וואלט נאך אלץ לויט ר' מאיר געווען נבילה מן התורה. פארוואס? so לאמיר נעמען די מיעוט, די מיעוט איז איין equation. ס'איז דא א מיעוט. מיעוט מעשה קטנים מקולקלים. ס'איז דא א חזקה. אז די חזקה איז אז יעדע זאך וואס איז נישט געשאכטן איז אבר מן החי איז נבילה. right? אויב ס'איז נישטא קיין כשר'ע שחיטה, יעדע זאך האט א חזקת אז ס'האט נישט קיין כשר'ע שחיטה. right? די לעבעדיגע פייגל האט נישט קיין כשר'ע שחיטה. ס'איז דא א חזקת אז ס'איז נישט קיין כשר'ע שחיטה. ס'איז דא א מיעוט אז די שחיטה וואס ער גייט טון איז מקולקל. סמוך למיעוטא לחזקה, און ר' מאיר האלט אז יעדע מאל דו ביסט סומך מיעוטא לחזקה האסטו א דין דאורייתא. וויאזוי זעה איך עס? ואיתרע ליה ריבא דא א ראיה פון רוב. דתנן, תינוק שנמצא בצד העיסה. מ'טרעפט א קינד לעבן א טייג, ובצק בידו, און ער האלט א שטיקל טייג אין די האנט. so, obviously האט ער געטאטשט די טייג. אה, איז ר' מאיר מטהר וחכמים מטמאין. so די שאלה איז איז דער טייג טהור אדער נישט. so די חכמים זענען מטמא מפני שדרכו של תינוק לטפח. אז די קינד פאטשקעט אין די אין די אשפה ווי דארט איז דא טויטע salamanders און טויטע נבילות, איז די אשפה איז א איז א פלאץ וואס איז טמא. פיין. ואמרינן, מאי טעמא דר' מאיר וואס זאגט אז ס'איז טהור? קסבר רוב תינוקות זענען טאקע מטפחין, און מצד די רוב וואלט עס געווען טמא. נאר וואס, ס'איז דא א מיעוט וואס איז אין מטפחין. okay, so ס'דא א מיעוט וואס איז נישט מטפח. און איז אזוי בחזקת טהרה עומדת. סמוך מיעוטא לחזקה ואיתרע ליה ריבא. זאגט די גמרא, יעדע מאל דו ביסט סומך מיעוטא לחזקה איז איתרע ליה ריבא גייט מען קעגן די רוב, איז מן התורה איז עס טהור. איז זאגט די גמרא, איז אויב אזוי ביי טומאה וטהרה זעהסטו אז די הלכה איז אז ר' מאיר האלט אז מן התורה בסמוך מיעוטא לחזקה ואיתרע ליה ריבא, איז אויב אזוי פארוואס דא מוז מען צוקומען צו די fact אז רוב רוב מעשה קטנים זענען מקולקלים, אפילו אויב רוב מעשה קטנים וואלטן געווען מסוכן וואלט נאך אויכעט געווען די הלכה אז ס'איז נבילה גמירה. זאגט די גמרא, אם אמרו ספק טומאה לטהרה יאמרו ספק איסור להיתר, אז עס איז דא, טומאה וטהרה האט אנדערע rules. ביי טומאה וטהרה, טומאה וטהרה האט אנדערע rules. און ממילא איז איז ביי טומאה וטהרה יא. טומאה וטהרה האט אנדערע rules. און ממילא ס'האט אנדערע, ס'האט אנדערע, ס'האט אנדערע ענינים. פיין. פשט אזוי, דא, די רוב זאגט, די רוב זאגט אז ס'איז נבילה. so ר' מאיר גייט נישט דא מיקל זיין קעגן די רוב מיט סמוך מיעוטא לחזקה. ביי טומאה וטהרה. איז דא זייער אסאך rules בנוגע רוב און רשות רשות היחיד רשות הרבים, ס'דא רוב שפיל ארבעט אנדערש דארט, חזקות ארבעטן אנדערש, רוב ארבעט אנדערש, און ממילא ביי טומאה וטהרה קענסט נישט צושטעלן צו איסור והיתר. פיין. הורה רבי כר' מאיר והורה רבי כחכמים. אונז ווייס מיר אז רבי האט געזאגט, מ'האט געפרעגט רבי וואס איז די הלכה ביי חרש שוטה וקטן וואס האבן גע'שחט'ן ואין אחרים רואים אותם, איז מחויב אין כיסוי הדם אדער נישט מחויב אין כיסוי הדם? איז מען אסור אותו את בנו אדער איז מותר אותו את בנו? רבי האט אמאל געזאגט אזוי און אמאל געזאגט אזוי. און וואס איז וויכטיג פארשטייט זיך איז וואס האט רבי געזאגט די לעצטע, ווייל רבי האט צוריק געצויגן. איז הי מינייהו דאחריתא. תא שמע דרבי אבא בריה דרבי חייא בר אבא ורבי זעירא הוו קיימי בשוקא דקיסרי אפיתחא דבי מדרשא. so, רבי אבא און רבי זעירא זענען געשטאנען ביי די ביי די טיר פון בית מדרש אויף די גאס אין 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 קיסריה. נו, נפק רבי אמי, רבי אמי קומט ארויס, מ'האט געהאלטן אינמיטן שיעור, so זיי זענען געווען די די עלטערע חשוב'ע תלמידי חכמים, so זיי האבן נישט געדארפט זיין אינעווייניג ביים שיעור, so זיי זענען געווען אינדערויסן. אבער רבי אמי איז ארויסגעקומען און רבי אבא האט געטריבן, ער האט געטון מעשה משגיח, יא, רבי אמי איז ארויסגעקומען, אשכנז האט זיי דארט געזען, אמר ליה, לאו אמינא לכו, איך האב אייך שוין געבעטן, בעידן בי מדרשא לא תקימו אבראי, בשעת די שיעור, שטיי נישט אינדערויסן. יעצט אוודאי איז זיי נישט מחייב צו אריינקומען אינעווענדיג, אבער ער זאגט וואס זאלסטו שטיין אינדרויסן, דילמא איכא איניש דמצריך ליה שמעתא ואתי לאטרודי. אז אינמיטן שיעור, אסאך מאל מען פרעגט א קשיא, און נישטא ווער זאל עס ענטפערן, און עטץ ווייסט די תירוץ, so די גאנצע בית מדרש דרייט זיך ארום ענק שטיין אינדערויסן, איז אויב ענק זענען אין די vicinity, קומטס אריין אינעווייניג, ווייל אזוי אפילו דו דארפסט נישט צוקומען צו שיעור, אונז דארף מען ענק האבן, איז אויב אזוי קום אריין, שטיי נישט ביים טיר. נו, רבי זיירא על רבי אבא לא על. רבי זיירא איז אריין, רבי אבא איז אוועק געגאנגען, איז אהיים געגאנגען. יתבי וקא מיבעיא להו, הי מינייהו אחריתא, האט מען געפרעגט די שאלה, וועלכע האט דער רבי שפעטער געזאגט? אמר להו רבי זיירא לא שבקת לי לשאלה לסבא דלמא שמיע ליה מאבוה ואבוה מיניה דרבי יוחנן. פארוואס א שאד אז ער און מען האט פארשיקט דא רבי אבא. רבי אבא ער וואלט געוואוסט ווייל זיין טאטע רבי חייא בר אבא איז געווען א תלמיד פון רבי יוחנן און ממילא איז א שאד ער איז אוועק געגאנגען יעצט. דרבי חייא בר אבא, כל תלתין יומין קא מהדר תלמידא קמיה דרבי יוחנן. יעדע דרייסיג טעג האט רבי חייא בר אבא איבערגעגאנגען אלע סוגיות מיטן גרויסן רבי יוחנן, און מילא ער וואלט געוואוסט וואס רבי יוחנן וואלט געזאגט, רבי יוחנן איז דאך א תלמיד פון רבינו הקדוש, ער וואלט געוואוסט וואס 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 הי מינייהו אחריתא. מאי הוה עלה תא שמע דשלח רבי אלעזר לגולה, הורה רבי כר' מאיר, אז ער האט געזאגט ווי ר' מאיר. זאגט גמרא וכרבנן נמי הורה, אלא שמע מינה דאחריתא שמע מינה, אז רבי האט געזאגט אחריתא כר' מאיר. אז וואס? אז אויב א חרש שוטה וקטן האבן געשחט'ן ואין אחרים רואים אותם, איז די הלכה איז אז ס'דארף נישט קיין כיסוי הדם, און ס'איז נישטא קיין פראבלעם פון הוצאת בנך. זאגט די הייליגע משנה שחט מאה חיות במקום אחד, איינער געשחט'ן הונדערט חיות אין איין פלאץ, כיסוי אחד לכולם, מאה עופות במקום אחד, טויזנט chickens אין איין פלאץ, הונדערט chickens, כיסוי אחד לכולם, חיה ועוף במקום אחד, כיסוי אחד לכולם, רבי יהודה אומר שחט חיה יכסנה ואחר כך ישחט את העוף. so, דאס איז זיכער אז איין כיסוי הדם העלפט, פאר טויזנט חיות, טויזנט חיות, טויזנט עופות. וואס איז אויב איינער געשחט'ן א חיה נאכדעם א עוף? לויט די תנא קמא, כיסוי אחד לכולם, לויט רבי יהודה, דארף ער מאכן צוויי. זאגט די הייליגע גמרא תנו רבנן, חיה כל משמע. חיה כל משמע, ס'איז משמע אלע חיות. בין מרובה בין מועטת, אפילו הונדערט חיות אפילו איין חיה. עוף כל משמע, עוף בין מרובה בין מועט, מכאן אמרו, שחט מאה חיות במקום אחד כיסוי אחד לכולם, מאה עופות במקום אחד כיסוי אחד לכולם. און אויך פון דא איז אויך משמע אז חיה ועוף במקום אחד זאגט כיסוי אחד לכולם. ווייל כל משמע, אלעס וואס דו גייסט דא טון איז, איין כיסוי הדם קען cover ען. רבי יהודה אומר ניין, שחט חיה יכסנה ואחר כך ישחט את העוף שנאמר, חיה או עוף. די או זאגט אז אז מען טיילט עס אפ, או או טיילט עס אפ און ממילא אויב דו האסט געשחט'ן די חיה דארפסטו יעצט א כיסוי הדם פאר דו גייסט שעכטן עוף. אמרו לו הרי אומר כי נפש כל בשר דמו בנפשו, אז עס שטייט כל בשר כל נפש כל בשר דמו בנפשו, און דאס איז א ראיה אז חיה מיט עוף זאלן איין שחיטה העלפן, זאגט די גמרא מאי קא מהדרא ליה, ווי ווי. האסט געענדיגט? אה אזוי I'm sorry. Anyway. די גמרא מאי קא מהדרא ליה, ווי האבן זיי דא אים צוריק געענטפערט? לכאורה האט ער א גוטע טענה, או איז מחלק. די גמרא הכי קאמר ליה רבנן. האי או מיבעי ליה לחלק. די או דארפסטו האבן לחלק. וואס מיינט לחלק? אז מ'זאל נישט דארפן האבן סיי א שחיטת עוף און סיי א שחיטת חיה, צו כדי מחייב זיין כיסוי הדם. ווען נישט אויב וואלסטו געזאגט אז מ'נאר חייב כיסוי הדם ווען דו שעכטסט סיי א הערש און סיי א chicken. אבער דו שעכטסט נאר איינעם איז דאך נישט קיין כיסוי הדם. דאס זאגט או לחלק. און ממילא איז או נישט איבעריג צו זאגן אז מ'זאל דארפן האבן כיסוי הדם אינצווישן. ורבי יהודה לחלק מדמו נפקא, דמו איז א לשון יחיד. ורבנן דמו טבעו משמע דכתיב כי נפש כל בשר דמו בנפשו. דאס איז די תירוץ. עס פעלט דא א חלק אין די conversation. על כל פנים דאס איז מחלוקת רבי יהודה און רבנן, צי אויב איינער האט גע'שחט'ן אסאך חיות און אסאך עופות אויף איין פלאץ צי ער דארף האבן כיסוי דם אינצווישן. אמר רבי חנינא מודה היה רבי יהודה לענין ברכה שאינו מברך אלא ברכה אחת. אז רבי יהודה איז מודה אז ס'דארף נאר איין ברכה. אמר ליה רבינא לרב אחא בריה דרבא, meaning, אפילו מען דארף טאקע מאכן צוויי עקסטערע כיסוי הדם'ס אויף די חי און אויף די עוף, אבער די ברכה include אלעס, ווייל ווייל זענען ביידע כיסוי הדם. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, מאי שנא מתלמידי דרב? אה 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 דו ביסט מורא'דיג focused. זאגט די גמרא אז מאי שנא מתלמידי דרב? דרב ברוינא ורב חננאל תלמידי דרב הוו. יתבי בסעודתא, זענען געזעצן אין א סעודה תלמידי רב, קם ליה רבי ייבא סבא. ס'איז רבי ייבא סבא דארט געווען, און ער האט געזאגט, ער איז משמש געווען דארט, אמרי ליה, אמרי ליה, האבן זיי אים געזאגט, הבה לברך, לאמיר בענטשן. הדר אמרי ליה, נאכדעם האבן זיי אים געזאגט, הבה לשתה, לאמיר טרינקן נאך אביסל וויין. אמר להו רבי ייבא סבא, יא שטעל דיך פאר דיין שמש איז רבי ייבא סבא. הכי אמר רב, כיוון דאמר הבה לברך, איתפו ליה למשתה חמרא. איינמאל מען זאגט הבה נאמר נברך טאר מען שוין נישט טרינקען קיין וויין, אויב דו ווילסט יעצט טרינקען וויין גייסטו דארפן מאכן נאך א בורא פרי הגפן. פארוואס וואלט דאס מסיח דעת געווען פון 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 דיין ברכה, דיין בורא פרי הגפן דאס האסטו originally געמאכט. איז הכא נמי, זאגט די גמרא כיוון דאיתפו ליה לחסויי איחייב ליה לברכה. איינמאל דו האסט יעצט געמאכט א הפסק, יא, I'm sorry, איך האב נישט גוט געלערנט, איך האב געלערנט אז ס'מיינט אז די כיסוי הדם, meaning, די נקודה דא איז וואס די גמרא זאגט איז, אז דו האסט גע'שחט'ן א chicken, האסט געמאכט א ברכה על השחיטה, יעצט דארפסטו מאכן כיסוי הדם אויף דעם chicken, יעצט מאכסטו, און יעצט שעכטסטו די הערש. איז די גמרא האט געזאגט אז ס'איז איין ברכה על השחיטה, דארפסט נישט מאכן א נייע ברכה על השחיטה. פרעגט די גמרא פארוואס לכאורה די כיסוי הדם האט מפסיק געווען, די כיסוי הדם איז אזוי ווי זאגן הבה לן ונברך, פארוואס ווייל יעצט האסטו אויפגעהערט פון די ערשטע בורא פרי הגפן, ווייל דו ביסט אריין אין א בענטשן mode, יא, און ממילא, וואס? ניין, ווייל ווייל ווען דו שעכטסט צוויי עופות איינס נאכן צווייטן מאכסטו נישט קיין כיסוי הדם אינצווישן. איז דאס גייט ווייטער ווערן פארענטפערט אין גמרא'ס תירוץ. איז איז אזוי, די הלכה איז אז אפילו ס'דארף א כיסוי הדם לויט רבי יהודה אינצווישן, אבער א נייע ברכה על השחיטה דארפסטו נישט מאכן ווייל די כיסוי הדם אינצווישן איז נישט קיין הפסק. פרעגט מען פארוואס איז כיסוי הדם נישט קיין הפסק? לכאורה ס'איז נישט ערגער פון הבה לן ונברך, וואס דאס איז א הפסק מ'דארף מאכן א נייע בורא פרי הגפן. זאגט די גמרא. הכא נמי כיון דאיתפו ליה לכיסוי איחייב ליה לברכה, זאגט די גמרא הכי השתא, התם משתה ובריכה בהדי הדדי לא אפשר, מען קען נישט טרינקן וויין און בענטשן אין די זעלבע צייט, וועגן דעם די רגע וואס דו זאגסט הבה לן ונברך, האסטו ארויס געטשעקט פון די ערשטע בורא פרי הגפן, און דו ביסט אריין אין א בענטשן zone, די צוויי זאכן זענען mutually exclusive, דו קענסט נישט טון ביידע די זעלבע צייט, און ממילא ווען דו גייסט אריין אין די zone, ביסטו ארויס אין יענע zone, און אויב אזוי ווען דו ביסט אריין אין בענטשן zone האסטו מסיח דעת געווען פון בורא פרי הגפן, אבער דא הכא אפשר דשחיט בחדא, און מכסה בחדא, א מענטש קען שעכטן, לאמיר זאגן ער שעכט מיט די רעכטע האנט און ער מכסה די דם מיט די לינקע האנט קענסטו ביידע זעלבע צייט, און ממילא איז נישט mutually exclusive, איז אויב האסטו נישט מסיח דעת געווען בשעת די בענטשן, בשעת די כיסוי הדם אינצווישן, און ושלום.